Life is beautiful, a mystery of bliss. An adventure, an enchantment, it's a gift wrapped up in love. We all are part of its story, protector and caregiver. And it's in our hands to keep its magic alive. I believe in me. I believe in you. I believe that we can make a better world. I believe that love is the power we all have to make that life is better and more beautiful for all. Oh, life is beautiful. Oh, life is beautiful. Oh, life is beautiful. It's the great awakening. Den un mundu kaótiko, nos a deskubrí nos bos i huntu nos a disidí pa tuma posishon, pa asina nos por proklamá. It's the year of the great awakening, awakening. Nos libertat, nos a tuma. No mas sombra, nos lus lo briya kla. This is the year of the great awakening. The great awake, the great awake, the great awake, the great awake, the great awake. The great awake, the great awake, the great awake, the great awake, the great awake. Bon dia, felis meinta, felis, felis siman. Shonnan, awe ta un dia nobo i awe ta dia ku nos ta bai kombersá ku un persona interesante atrobe. Bon bini den bo programa The Great Awakening, den nos programa di entrevista. Konfia ku tur hende a drumi i lanta bon, ku speed, ku bon vibe, ku bon energia pa sigui spread esaki all around the country and the world. Bo sirbidó Coach Glenn t'ei pa sirbi bo awe ku hopi kariño i hopi amor. Danki pa ta sigui nos, danki pa esunnan ku ya kaba t'ei, manera ami asina aki, anto esunnan ku ta biniendo, anto esunnan ku lo bai wak e programa aki durante dia, siman i lunanan. Awe nos ta bai tin un programa interesante trobe manera ma primitivo ayera mi a kombersá kaba. Bo, nos un kombersá, nos a touch base ayera ami ku Albert. Anto awe mi ta fue mei ora Albert ta den studio, bo tende mei ora pa sa ki mende si ta bisa bo ku e ta excited, anto ami excited ke mende warda boso a kurpa. E vibe aki ta Ta tremendo. Dus you're you're in it for a treat. Shownan felis dia. Contento di por sirbi bosan di e forma aki. Bosan por imagina bosan mes con contento mi ta lanta mi ainda pa haci e programa aki. Bo sa ora bo sa manera ora bo ta sinti bo ta haci un cos cu bo sa cu ta e koki bo tin cu haci? Awel, this is it. Mi ta hacié cu hopi cariño, hopi amor, e energia ta dushi, bo e ta sinti dushi, tur cos yo, tur cos mes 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 mes. Dus awe mainta ta bay ta tremendo. Ayera nos ta tin nos djadomingo special caminda nos a papia tocante di Kon pa su yuda, kon pa yuda subi e vibrashon i mantené ariba. Esnan ku no a wak e e presentashon di ayera tira un bista riba dje, e ta hopi importante. Nos a hasi nos máksimo pa duna bo algun tip balioso, tira un bista riba dje, pasobra nos ta aki pa yuda subi i mantené e vibrashon ariba, pa nos por impaktá no solamente Kòrsou, Pero mundu kompleto, universo kompleto, ta esei ta un di nos trabounan. Ya? Dus awe meinta den e programa aki, esei ta netamente lokual ku nos ta bai hasi. Un felis meinta pa Vitlen Campagnard. Vitlen Campagnard, un felis siman pa bo tambe. Mi amigo Reno Martis, el conguero de oro, bo tene? Un felis meinta pa Reno, mi amigo Albert tin su siguidónan, e tin su disípulonan. Guarda bo kurpa. Un felis mente pa Helen Bergijk, man. Helen Bergijk tambe ta huntu ku nos. Miriam Haringa di Aruba tambe, i tin mas hende den background ei. Angelo Luisa tambe ta huntu ku nos. Un felis mente, shonnan. Danki pa ta den e programa i danki pa pa tur e commentsnan i e saludosnan. Mi ta pidi bo pa bo prepara bo bo koi skibi pasobra tin hopi kos, hopi golden nuggets awe meinta. Ok, mi no ke sigui papia mas, mi ta bai introdusi na boso mi bon amigo, un persona ku mi tin masha respet di dje i mi a bin ta sigui el e ultimo siman i lunanan riba su programa, señor Albert Winster. Feliz meinta mi brother. Feliz meinta Glenn. Konta ku bon siman, bon siman pa bo hendenan ku ta wak, bo audiencia. Kumesa, manera nos a papia, excited. Seswa. Danki pa ta den e programa. Mi tabata ta tin gana di di sinta kombersa ku bo. De facto, nos konosé otro komo músiko, pero ta promé bia ku nos ta sinta kombersa. Sí, eigenlijk den tur e añanan, fe tempu di Remy Sound Studios, ta promé bia ku ègt nos a papia ègt. Sí, semper ta konta respet mutuo, etcetera, pero nunca nos no sinta conversa. Dus awe nos ta ban conversa un tiki. Na primer lugar, ken ta Albert Winster? Bon. Brevemente, ken ta Albert Winster? Bon, Albert Winster ta e nòmber ku mi ouder sa duna. Bon, ya, tur hende konosé mi, Albert Winster, músiko, mi tata kasá ku komediante, en pas deskanse. Sí. Ke men di, ya, nan hendenan konosé mi, hopi hende konosé mi pi chikitu tokando, ke sea. Ke men hopi hende ku konosé mi, nan konosé mi den mundu di muzik. Músika. Pero awor den mundu spiritual aki, ya pa laga nos bisa ocho aña e kaba. Nan ta Ocho aña konosé kaba? mi. Sí, paso, sí, ocho aña kaba no. El a bai lié. Sí, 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 sí. El a bai hopi lié. Anto, loke ta pasa di, di mes ora ma nan a kuminsá a mira un otro Albert. Ok. Bo Anto, e momento ei, den kuminsamentu anto laga nos bisa asina, e tabata ta konfuso pa hopi hende, pasobra nan no konosé mi asina. Ok. Bo wone? Anto ta tin hende ku nan a kere ègt mes ku ta loko mo bira mo draidor ku kurai. Sí, sí. Bo wone? Bo tin, Pero bo tin despues esei tambe. Sí, nan ta kere ku bo ta loko no, paso dor ku bo tin diferente trèk di realidat riba e planeta. Anto un hende ta un otro un otro paradigm, e ta mira un gai ta papia banda di yenko, e ta kere den un koki banda, bo ta komprende? Ke mindi bo ta dos diferente realidat, bo komprende? Sí. Nan a mira bo bira loko. Juist, Bo komprende? juist. Pero ya, despues di tempu nan a bin komprende ta kiko a pasa. Anto asina mi a kuminsá e ora mi trayektoria riba e pat spiritual. Ok. Anto Anto ya m'a siña hopi kos di hopi hende ku tambe ta riba un nivelnan mas altu, otro beings ta riba e planeta, otro sernan spiritual ku tambe ta hasiendo e tipo di trabounan aki, light workers ku eseinan. Anto m'a konosé hopi light workers ku konai. Anto ya awoki mi ta riba un otro nivel di bida laga nos bisa, un otro un otro bida ku loke mi ta biba promé. Ya. Paso, Hopi interesante. Sí, paso door ku bo ta, bo ta laga los for di e kosnan dje mundu aki ora bo ta lanta, laga nos bisa despertar di konsiensia manera Sally a bisa. Mi a gusta e palabra ku el a bisa. Sí, sí, Despertar di sí. konsiensia. Bo komprende? Anto ya, bo ta bai, bo ta bai follow bo pas spiritual. Bo no ta bai follow e, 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 e mundu mas ku e system. Bo ta den mundu sí, pero bo no ta parti dje mundu. Parti dje mundu. Yes. Exactamente. Awo, um, prome nos bai mas profundisa den bo awakening ento i bo jornada spiritual. Um, laga nos uh, papia un tiki mas riba bo trayectoria musical na Kòrsou. Kua ta e bandanan ku bo a profilá den dje na Kòrsou? Bon. I ki tabata bo instrumento principal? Albert Um, ki tene. Mi eigenlijk, laat me explicar asina e historia musical kon a kuminsá. Exactamente. Uh, na aña 83, Sí. um, m'a sera konosí ku defunto Alicia Ba. Ok. So ya, un par di aña promé, di men di ban di ocho, nuebe aña i bien riba, ya 41 mi aña pasá. Sí. Ya ami ku e amigunan ban di kas tabata toka riba blik, anto mi ta gusta musik. Musik ta ta mi pasion gewoon. Ok. Anto un dia mi mama bai ku mi na kas di Alicio, nan ta ta train pa karnaval, ta ta den un temporada di karnaval. Anto boy Dapas a gana rei tumbe aña ku un bia mas. Anto mi ta kòrda e histo e e koe kla kla. Anto mi a bai nan, ambo, mira ki, mi a yega nan, Alicio nan ta toka tumba ta bati mi, mi sa ki mi tin ku hasi. Anyway, despues ora nan a kaba e train, Alicio bin pafó, bin papia ku kuné. Anto mi di ku Alicio asiki, ah, meneer, mi ke toka. Anto mi mama bira wak mi asiki, e den su so mi ta kere el a bisa ta kua esaki. Anyway, amo di ku Alicia di ku mi si bo por toka, mi di ku ne si, mi por, pero mi tin instrumento, ya, mi ta toka den banda. E dia wel. Kuantu, kuantu aña bo ta tin e tempu ei? Mi ta tin, gana wak, diesdos, ke men di diestres aña, si, diestres aña mi ta tin. Diestres? Si, diestres aña. Anto, Aña ochenta i tres. Aña ochenta i tres. Anto mi ta kòrda Nan a nan mester a toka karnaval, anto m'a bai ke men ora nan bisa mi pa bin train e e e siguiente bia, m'a bai training, pero ami ta kere toka kampana ku konai. Bo Ya. pone, pero e di ku mi òmber e gai ku ta kanta un por ka un te un no nos un pañe ke men di nos mester un kanta. Di ku nan wèl mi por kanta tambe. Anyway nan di ku mi si, mi di ku nan ban. Anto Kan di kan di mes kurashi bo ta ta? Ye ye kurashi. Anto e piesanan ku ta ta gana tempu mi ta siña nan fe kabes no. E mi sa Ya. tur e letranan fe mi kabes. Sí. Ke nos a kuminsá toka tumba, kuminsá yoba, mi a kuminsá yoba tumba ku nan. Anyway, nan a gusta, nan di, well, ban. Anto mi ta kòrda e promé toká tabata na Sint Martinus, Sint Martinus de Porres na Santa Rosa. Nan a bai toka fiesta di skol di karnaval. Einan ta ta mi promé kaminda ku mi a mi a subi esenario. Einan un par di hende mira mi, e kò a kuminsá bai rònt den bario nan e ku nan a mira mi ta kanta ku ko. Despues karnaval, nos a bai toka karnaval, nan hende nan a mira mi riba trùk ta kanta chikito asiki ta kanta ku ko. Anto mi ta kòrda despues karnaval e ora ei M'a sigui, ke mi m'a sigui bai toka ku Alicia-nan gewoon. Alicia-nan ta toka den bar ku na snack ku yen ku. Ke mi di, bo por makina bo un gai di diestres, dieskuater aña ta toka den bar ku kon ei ku muhénan di bida ku yen ku. Ke bo mes Anto por bo mama makina no bo. strobaba tampoko? Ah, mi mama ta ta furioso, pero mi ta bai tòg. Ke mi, ami ku Oh, mi mama ok. ta ta Nos ta ta bai te keer ku otro, paso ami Den ta e guera. koe mi ke hasi. Sí, E ta ke sí, sí. mustra mi ku no, e e koe di skol ku e kore e kore ta ta interesá mi mes. Ok. Pero mi ta ta mi ta ta mi ta ta gusta bai mi ta siña bon tokó, pero mi no ta ta gusta skol di pa reglanan ku nan ta bin kuné pi bisa bo kiko ku ye ku ye. Juist, juist, juist. Anto mi no ta ta gusta skol, pero e muzik si ta ta interesante pa mi no. Anto do ora mi bai skol mes Nan di las di mi pasobra henter di mi ta kanta ku bati den klas. Pasobra mi no ta interesá den Den enseñamentu. Mi sa Anyway, precies kiko ke men di. Mi ta bai asina i ke men ta masha problema mi ku mi mama ta tin pasobra nan tin mi mama a sera mi pafó gewoon pasobra. Afe bo mi a bai biba serka Alicio. Ke men pa bo pa bo makina bo kon e pashon di e muzik ku mi ta tin. Ma bai So mi tata bai keda na mi tata na mi wela, despues mi di, ma bai biba serka Alicia, ma biba serka Alicia ku mi tres aña nei. Bo komo Tres ora mi aña? bira sí, des ke mi bira mas grandi, e ora ei ma bai kas bek. Bo komo Ke men di, pero asina mi a siña toka, mi a toka ku Ike, tur e gainan grandi na e tempu ta ei. Bo Anto, durante e tres aña nai, bo a siña toka otro instrument? Mi tabata toka ke mi a siña ami ku Lester Vax, nos tabata e ta toka timbal, anto ami ta toka kampana ke kon e timbia konga. Anto asina ke mi nos tabata train huntu, anto ta tin un guy ku yama Tony Fangel ku tambe ta biba serka Lis, Dominicano. Anto Tony Fangel ta toka piano, anto di mes mi ta nos ta mi ta bisa Tony siña mi e kon mi ta para wak Tony ta siña mi kon anto asina tiki tiki mi a kuminsá mishi riba piano, kuminsá tover riba konan. Mi ta mas siña un par di kos ku Humphrey Macarius, pasobra nan tur e ta toka ku Alicia. Sí, sí. Anto, Humphrey Macarius. Sí, tur e gainan ei. Anto mi ta kòrda e ora ei, tiki tiki mi ta ta, anto mi ta kòrda despues ku mi a bai fe Alicio, mi mi ta ta keda na mi tanta. Anto mi ruman hòmber ta ta biba einan, anto mi ruman hòmber ta tin un piano Casio ku el a kumpra. Onde mi ruman hòmber ta gusta muzik, pero muzik no ta gust'é. Pero en todo caso e ta toka ku, e ta kumpra ku nan. Anto ora mi bin for skol mèrdia, mi tabata bai train. Anto e ta tin yen kasèt di Fania All Stars ku Papa Luca, ku King, ku Bob Marley, yen e muzik di eighties nan. Awor mi ta skucha ku nan, mi ta buska ku nan keda train tur dia mi ta bin train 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 alfredo nan a kuminsá dominá e tumbaunan di piano mi a kuminsá toka ku nan anto na sierto momento mi a bin drenta den kontakto e ora ei segun mi banda di 85 nai mi a bin drenta den kontakto ku Remy Remy Juliet Remy Juliet e tempu e ta tin su studio na Bonami anto mi ta kòrda e ora ei mi a bai karnaval No a gaña, m'a bin, m'a, nos a bay, m'a bay graba ku Ambrosio na aki di ku ta toka ku Boy Dam. Mi ta kòrda un bia m'a bay ku Alicio mes, nos a bay graba. Anto despues di nan, ora m'a konosé Remy, anto mi ta kòrda despues di nan, m'a bay toka den un banda ku yama Swillies na Koraspèk, huntu ku Dani, ku Gaby, ku ku Checo na aki, Sergio Macaya na aki. Anto. Dani ku, Dani ku Gaby ta dos ochi korana? Sí. Sí. Sí, sí. Nan ta tocando Anto, te ainda. sí. Anto, m'a bai toca cu nan, do, e, ya, e banda mi casá dura un par di luna, nos a kibra. Anto despues mi a bai toca cu Lesternan den un banda cu ami cu Nel anto, Design. Pero e tampoco, e Design, no a sí. logra, sí. Anto, e ora ei, a, a bin, m'a bin dal aden na aña 87. Anto mi ta cora e aña ei, Babalu a sali rei tumba. Si mi ta kòrda. Anto e tempu e Remy nan ta tin, nan ta ta bai karnaval ainda ku Fantástiko. Juist. Anto mi ta, si, anto mi ta kòrda, mi ta kòrda ta ken a bin buska mi. Un hende a a bisa mi ku Remy ta buska un hende pa pa toka segun mi timbal, anto Lester riba konga. Anto ora mi a bai train ku Remy nan, ku Ronchi nan aki ku tur e gainan ei, Anto ke a pasa ora mi yega nan pa toka timbal, mi di ku nan, no, laga Les toka timbal, laga ami toka konga. So Les ta mas mihó riba timbal ku ami. Anto asina ei, ora ei mi a bin ser konosí ku Ronchi, ku tur e gainan ei, ora ei mi a bin, despues di nan, e aña ei mi a bai toka ku defuntu Dietmar Curiel, ku Impacto Nobo. Mi ta kòrda Ivan ora bin buska mi na kas, anto nos a bai toka ku Impacto Nobo. Anto eiden nos a bin topa e e loke a bira ok. Pasobra bo ta tin bo ta tin Eldridge Manuel, Cyril Bernardina, Malon Victorina, Ivanor, anto ami ku Grego, Gregory Renaud. Nos a toka den banda. Anto ku Nupo ta toka timbal ruman di di Boy Today keseina. Ke mende e banda ei ku. Anto e ora ei mi no a toka hopi ku Dietmar, anto despues Ivan Ivan ora a sali for dje banda, anto ke el a hasi, e ora ei el a bai buska defunto papi ku tabata e konguero, Ku ta yui David Manuel, anto nan a bai serka David, anto nan a bin ku e idea pa pa ban lanta un banda. So dor ku David ta ta manager di Estrella di Caribe e tempunan ei, ku Aris Combo. Anto David ta tin e conexinan, David ta tin un ku e por a yuda nos ku instrument tambe, bo komprende? Anto e ora Ivanchi a bin serka mi, el a hasi e hasi mi proposishon, mi di kuné kon bo laga, ban. E ora el a kuminsá buska e gainan, anto e e ta ta konosé Papi, anto di mes Jimmy nan a toka huntu den Magnifico huntu ku Ramsey Sempal. Exactamente. Anto asina nos a bin forma e banda ku Gregory Renaud, ku promé ku defuntu Watty, ku Tika, esei ta e promé formatie ku Eldrick. Anto Grego tabata toka keyboard, mi ta kòrda segun mi Checo tabata toka bas òf no Delio, Delio Mercera, pero despues Delio sali anto nos a toka un temporada ku Sergio Mackay. Anto Greg tabata toka keyboard, no toka bas. Ja, ja. Anto despues di nan nos a hasi un cambio, paso e ora ei Nel Rosalina a sali for di Explosivos, anto el a bin join e banda. Sí. In the meanwhile nos ta tin Cyril Bernardina ku Malon Victorino ku tambe a bin join nos. Sí. Bo komprende? Anto e ora el a bira e konstelashon, anto nos a buska Ivan Renaud ku ta ruman Grego p'e bin toka keyboard. Bin toka keyboard, su delegá. Sí, el a bin toka Men bas. Grego, Grego bajista ta toka piano tambe? Piano, o sea, keyboard ku ta toka piano. Increíble. Anto ora Grego bin toka bas, anto Ivan bin toka keyboard. Anto Ivan toka bas tambe. So nan ta ta switch. Sí, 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 sí. Anto e ora ei nos a forma e banda, anto ora nos a buska Defunto Celeste tambe bin join. Anto e ora nos a graba e prome long play di OK ku Cerita ta kose bon. Sí, ta kore Na Remy Sound Recording Studio nos a graba e prome long play e tempo, ese tempo ta long play ta tin, despues a bin CD. Sí, sí, sí. Anto e ora ei nos ta keda toka asina, nos a toka un par di aña, despues Celeste a sali, ora ei Osdely a bin den banda. Nos a toka un temporada asina, despues e banda, dor ku David a kuminsá bira grandi, David tabata preokupá hopi ku e banda. Anto nos a mira kon tin bia e ta kunsumí kon, anto nos ta ke ku e. Nos ta kepe ku e keda riba nos konsiensia un di alaya dos bia ataka kaba. Ataka, sí, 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 sí. Anto nos di bastante sa kiko ta pasa, nos un sa kon nos ta bai bisa David koki pero nos ta bis'é ku nos ta bai riba nos mes. Pasobra nos a hasié di koe mala fe, ta kon nos ta ta, nos ta, el a bin komprendé despues pasobra el a rabia den kuminsamentu. E e meneer ta na bida ainda? No, el a muri basta tempu kaba. Pero e ta ta Ami a kumpra tur kos pa nos, bai Miami kumpra tur ekipo nobo pa nos. Ke ku nai. Nee, pero amo ta traha ataka, no amo ta e koe ta ta e koe ta ta preocupa nos op gegeven moment. Sí, bo sa ke pe pe muri riba bos nan. No, claro bo nos ta kere bo e ta mingo ku tata pa nos no. Sí, Bo comprende? sí, sí, Pero sí. den kuminsamentu el el e no a tum'é e no ta ta leuk, une? Ja, Osea el ja. a mir'é als un soort verraad. Ku nos a Sí. traicion'é, pero nos no traicion'é, ta gewoon nos a skerp'é, nos di no, hala tra, ya ku amo biba su bida un par di tempu ke tin, laga e biba trankil. Exactamente. Anto asina e ora nos a bai riba nos mes. Huntu ku Nel, ora Nel a bira road manager ku kon ei, ku manager. Anto op gegeven moment nos a bai serka Billy Catalino defuntu tambe. Despues di nan nos a bai serka Udi na Marchena. Anto despues di nan nos a disi, Boso sa ki ta pasa? Laga nos mes bira doño dje banda aki. Ora nos a invertir nos mes. Kumpra tur kos, kumpra tur nos ekipo. Nos ta ta e úniko banda e tempu ei ku ta tin tur nos ekiponan ku nos ta bai karnaval nos ta usa ku yuende. Tur kos. Ke men nos por a toka konsierto grandi plus fiesta normal. Bo komprende? Anto ya, op un gegeven moment e e e kos a bai e e e banda kuminsá move bon ke men di Masha banda bon kuminsá mes. Sí, hopi bon. Su drive, festival di salsa, tumba, ku tur e konai. Yes, yes. Pero Hopi na sierto band. momento, kiko a pasa? Ku e m'a kuminsá ripará ku e e musika kuminsá downgrade. Ora kuminsá e e e free for all di di ritmo kombiná ku Ritmo grabashon kombiná. na live, e musika kuminsá downgrade, downgrade. Paso E DJ-nan ku tabata ta toka e kosnan riba nivou na radio, nan a bai pèrdè. E nieuwe generatie a hasi nan entrada. Anto e gainan aki nan no ta tin kòntròl riba nada, nan no ta tin kènis di muzik, nada, ki minti gewoon pa loko nan ta toka kos. Sí. Anto mi a sinta mira kon e merkado a kuminsá saturá den otro. Bandanan a kuminsá kibra, e promotornan a stòp di buta fiesta ku tur e konai. Anto ke a pasa? Na dado momentu mi kasá di ku mi sniki, bo sa mi tin pensá bai Hulanda. Mi di kuné, bo sa mi tambe paso mi no ta mirando e pakiko ku mi tin keda kinan paso e e musika aki, e kos aki, e manera ke ta e no ta atrativo pa mi. Ya, ya, ya. Pone. Anto e ora nos a disidí bini Hulanda, bin Hulanda, mi kasá a bini na 2001, anto amo bini na 2002. Ok. Anto Asina ei, e ora ei mi a yega kinan, mi a keda dos aña sin toka. Anto despues ora ei Tyron, anto kual ya e tempu Osdale ta ta kinan kaba. Tyron ta e partner di Osdale. Sí. Anto e ora ei Tyron a aserká mi di ku mi, What about nos lanta un banda? Mi di kuné, ya, no problema. Pero mi di kuné, úniko kos mi ta biba leu, te na Friesland. Bo komprende? Anto mi tin ku wak e ora ei ku nos ta bai hasi e banda serio, no, mi tin ku bin un kaminda sentral. Sí. Anyway, Tyron ta un gai di palabra. Manera nos a papia, nos a bin, amo bin kumpra kon nan, nos kumpra e e e kon nan kuminsá ta kumpra pa kuminsá programá, pa kuminsá programá. Um, e ora ei nos a buta un dia train, nos a bai kuminsá train. Anto mi a sali for Friesland bai te Utrecht pa mi train. Imaginá bo tres ora den trein. Figurá bo. Anyway, na sierto momento nos a kuminsá toka. Anto nos a kuminsá ku Cyril. Cyril ta da nos a di ta buska yei. Anyway, nos a kuminsá, pero na sierto momento e distansia ta ta leu pa mi. Anto mi di ku mi kasá, Kiko ta pasa? Nos tin ku wak un manera ku nos bai mas sentral. Anto ya, despues el a kuminsá traha na Amersfoort promé, despues ami tambe a haña trabou. Anto asina nos oportunidat pa haña kas a bira mas lihe. Anto binnen un jaar na ongeveer nos a bai Amersfoort. Anto e na e ora mi a kuminsá toka regelmatig atrobe ku mi banda. E yama Resample, nos a toka programá, nos a toka nos kuater sinku. Un temporada ku Yeye sali mi ta toka ku Alberto Caicedo di un gai colombiano, un gai bon kantante, un músiko tambe. Anto mi a toka ku diferente, Carlos Manuel, mi a toka ku Rudy Varela, anto despues Yeye a bolbe bin bèk. Anto asina nos keda toka un temporada. Nos a toka hopi kaminda, nos a bai rònt Hulanda, nos a bai a Brussel, diferente kaminda nos a bai toka. Anto despues, despues bo a drenta den e mundu di sound, no? Sè, Bo bai durante ku mi studia, tabata bo bai studia sound tambe? Durante ku mi tabata den e temporada di tokamentu mes, pasobra dor kiko ta pasa, ya mi ta ta pruts kaba ku computer na kas, ku mixer, anto mi mes ta mix e banda riba stage, so mi ta ke pa yuende mix e banda. Dje papel mi ta ta. Mi dico, no, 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 yo no buta mari pa mi koki. Ami ta mix mi koko, ami ke tende. Yeah, Você uma yeah. câmera na tá tipo music rock, bo como ne, que Sí, compresse, sí, e sí, cai sí, ba, sí. cai batata pa. Verdad. Anto, que pasa? Ora a entra un guy que llama Shureni Martina. Anto, un bon amigo di nos, e yama, nos, e yama Shureni Martina, pero nos yama cansancio, ese ta un guy hiper. Bo como ne? Anto e guy a mira cuanto smaak mi ta tin ke koe, el a bin buta sonido pa no. Amo bin ku un buki. di sound. So el a hasi un soort di opleiding. El a bin ku e buki di algu ate buki aki por ta e por yuda bo. Ma bai kas e koe habi buki mira e konan mi di no mi ta bai studia e koki. Pasobra mi di e koki ta interesante. Pasobra fe na Kòrsou mi ta ta kritis ku ku zonido ku e bandanan. Zonido, si, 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 si. Mi no ta un hende ku ta gusta toka duru, anto mi no ta mira pakiko. Anto e ora mi di pa mi por hasi loke ke mi loke mi ta bisa, pa mi por laga hendenan tende loke mi ta bisa, mi tin bai studia ko. Juist. Si no mi no por, mi no por saka e zonido ku e gainan dje for ta saka. Anto e ora mi a bai, ke mi a yama, mi ta kòrda mi ta buska buska, mi a bin dal den Sound Education na Utrecht. Mi a yama meneer Ignaz Dhont, te awe mi ta gradesido na e meneer ei. Ambo di ku mi, bo por bin hasi un proefles. Mi di ku nan, oké, mi ta bai. Mo bai nan na universiteit na Utrecht, mo yega klas hende. Awo, ora ami ta bai nan den mi kabes ku ora mi yega nan ta mixer ku kiko mi ta mira, ke amo ta bai mustra bo ku esei mi tin den mi kabes. Den bo kabes. Ora mi yega nan ku mi a drenta ku mi a mira e skerm, mi mira e gaina sintá, ku mi sa sintá rèk asi kachete palu. Amo kuminsá papia ku hende coil, ku speaker, ku kiko, ku mi ku ku Woofer. ku sonido, ku mulo ki mi di es den kiko bai ku bo kurpa ki pasobra Ku pa hers ku kuminsá konai. mira ki anto pa kuminsá mi tin rabia riba wiskunde na skol mi ta ta gusta koe. Awel si. Ora anyway pero ora amo kuminsá drenta den e komishon kila kuminsá mustra ku nan ku nan ta papia obi dje ku nan. E kos a kuminsá bira interesante pa mi. Mi di, ah, ta asina ki e gainan ta djafó, ta e koki nan sa, nan tin e knowledge pa nan por hasi e ko. Mi di, oh, ta asina ku ta. Mi di, ok, e koki mi ta bai e. Anyway, skol a kaba, e klas a kaba, mi a laga nan sali, meneer a bin sika mi, mi di, dikon a bai? Mi di ku nan, meneer, e koki ta Peters, pero mi ta bai e. El a keda wak mi sigui, mi di ku mi, bo ta sigur? Mi di ku nan, si. E di ku mi, wèl, bai riba e site, bo ta inskrijf bo mes, bo ta hasi bo aanbetaling ku bo ko, bo ta kuminsá sèptèmber, mi kòrda na 2012. Bo ta kuminsá sèptèmber, anto asina mi a bai e ora i mi a hasi un un jaaropleiding di producer, sound engineering ku tur e konai, ku studio. Esei ta ta e basis. Despues di nan mi a kaba, mi a bolbe bai, ora mi a bai un opleiding otro na Utrecht di live. Unda mi a bai un tiki praktijk di live ku e konai. Anto ora mi a kuminsá, e ora mi a kuminsá traha. Mi a kuminsá traha komo sound engineer. Mi promé trabou grandi ku mi ta tin ta na Palmundo na Zoetermeer e tempu ei. Anto despues di nan, m'a kuminsá, m'a kuminsá ora ei, m'a bai, m'a bin dal den Julio. Pasobra Julio tambe ta ta un djendenan ku a kurashá, enkurashá mi pa mi bai hasi e kos. Sí, ok. E ora m'a kuminsá hasi stage ku Julio un par di toká ku ku Iselin, ku ku Giovanka e tempu ei. Ja. Anto e a mustra mi e magianan. Rune, a bai tuma les sí, pero e e magianan ta e a mustra mi nan. Ok, ok, Rune, ok. Anto ta un ruman ku mi stima masha hopi mes. Hopi E ta, great. e gai ta, e gai ta inkribel. Sí, sí. Su, Anto su awe, arte. awe, awe te ainda bo ta hasi esei, toch? Sí, te ainda, te ainda. Anto despues di nan, den temporada di Covid, mi di bo sa kiko, mi ta sinta por nada aki. Ma bai un intero un opleiding di live, na e mesun skol ku mi a hasi promé. Ma bai intero ku ku Raymond Tabak, e mesun meneer ku a duna mi e basis, ma bai Sí, sinti sí. dje, bai hasi intero un koe live di nobo. Sí, Pasobra mi pasobra di e bo live, keda, e bo live, keda upgrade. ja, anto mi di e live sound ei, pasobra Eigenlijk mi sistema di mix, mi tin mi eigen stijl di mix. Mi tin mi eigen kleur. Anto e e e e guy e hendenan ta rekonosé mi na mi na mi zonido ku mi ta buta, e koló. Ja, So ja. ami na na um Esther Juliet ta bisa mi pintor mi ta, ku mi ta fèrf fèrf mi ta fèrf e banda. Ja, Ne ja. koló. Sí, Bo kono? Anto sí. te koe mi ta hasi, mi ta duna pasobra mi ta vertaal e muzik, mi no ta kon ta bisa mi no ta Mix zonido. Ami ta Sí. ku energia mi ta traha, ku fète, ku Exactamente. ku diepte, ku yen kos. Sí, sí, Anto sí, e sí. kos, anto ora ei, ora mi hasi opleiding ku tur e koki frekuenshanan ei, tur e otro kosnan ku ta skonde paden den DNA hasi pam! Mhm. Sí. Bo, bo, bo komo ne? Tur Pasobra kos ta deal ku frekuensia, no? Juist no, anto bo. mi ta, mi ta, m'a hasi examen apart di frekuensia, ke mi, mi por, mi por tende kosnan ku hende normal no ta tende. Awel mi brother, entrevista aki, despues dje, mi ta bai bati na bo porta pasobra ta bo tema di frekuensia. Awor, Sí. den ki aña bo a kuminsá sinti bo awakening? E tabata rond Den ki aña e di, a kuminsá eksplotá den bo kurpa? segun mi, e koi tabata um, despues ku nan a asesiná Willis. 2013, señores. Sè. Do, no, 2015, 15 segun mi, 15. Segun mi ta dia 13 di, di Juist, 15 ta ta. Sí. Ora e koi a pasa so, mi ta ta un siguidó di Willis. Sí. Pasobra e gai tabata spreek mi anto e ta let op riba su komportashon, ami ta let op riba loke e ta bisa. Ami tambe. Bo Ami kon tambe. e? Mi tabata, mi tabata un hende Ya. apart, extraordinario. Juist. E, e, loke ta pasa ta e no, e no ta tin control riba su emotiesnan. No. Esei ta ta e parti ku e no a traha riba dje. Pero e tabata ta fearless. Sí, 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 e ta fearless, e ta fearless. Fearless. Bo komprende? Pero en todo caso, ora ku e a pasa, ke la shock paralisá tur hende, la paralisá mi tambe, so ami ta siguidó. Sí, sí, sí. Anto e ora mi di, bo sa kiko, madurada tin un kos ku no ta klòp aki. Tin un kos ku no ta klòp. Anto e ora mi bai kuminsá eksplorá, mi bai kuminsá, so e tempu mi ta kòrda ta tin e bombòshinan riba Facebook ku dies, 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 ku tur e konai, ku osea Gerrit Schotte, ku tur e konan ku ta tin. Anto e ora ei mi a ripará ku tur hende ta pleita ku papia den otro pa loko, pero yu hende no ta focus, yu hende yu hende no tin algu konkreto, tur hende ta papia basá riba loke nan ta kere den dje riba redu ku yende. Anto fe chikitu mi ta tin e kos ku Mi no tabata konformá mi mes ku e konan ku nan ta bisa mi di nos hendenan. Ku hende nos mes un por, ku nos mester dependé di ken, ku kiko, ku yen, ku tur ko, e tur e e e e kosnan malu ku nan ta papia di nos hendenan, di nos tur. Anto nos mes hendenan ta hasi ku ami no ta aseptá e koe, pasobra mi ta mira otro no. Anto e ora mi a bai kuminsá, mi ta kòrda Mi ta mi a kuminsá follow e trend di kompa, e muzik di Haiti, pasobra mi gusta kompa. Ya, ok. E ora mi di mi bai wak ki ta pasando na Haiti. Mi a kuminsá follow e gainan di kompa event riba Facebook. Despues mi a kuminsá search over di Haiti. Glenn, ora mi ta search Mi ta topa yen ku ku bo mes ta tur ku nan ku nan ta konta nos di Haiti ku nan ta brua ku kiko ku yen ku. Anyway, mi a topa kompletamente un otro banda di verhaal. Mi di, epa. Historia kiko nan hasi ku Haiti. Kiko tur ku nan ku nan a pasa den dje, anto ku nan ta hasiendo te ainda ku nan. Mi di, epa, te me, ke me e kos ku ami ta sospechá tur e tempu ku hendenan ta bisa mi no ta asina, awor mi a bin realisá ku Anyway, e kos ei a habri un mundu nobo pa mi. Ya. Ku mi a bai kuminsá buska informashon di nos hendenan wereldwijd. Di Oké. hendenan melanito, indigenous, ku konai. Mi a bai kuminsá find out. Ora mi a kuminsá, ora mi a bai Afrika. Mi a bai Oké. kuminsá connect ku Afrika. Mi a kuminsá connect ku hende di Afrika. Mi a kuminsá e informashon. Despues di nan, um, in the meanwhile, mi tabata follow e lecturesnan di, um, um, kon ta bisa, Dòkter Ray Higgins, e pastor. Ray Higgins, si. Bo kono, paso, in the meanwhile ku mi tabata search pa nos hendenan, mi tabata um, um, research e parti di um, religion. Si, Bo kono, si. paso e koe no tabata make sense pa ami, fe chikitu. Mi no, e no ta resona, resona ku mi. Bai Anto, yega, bai yega, bai yega bai e iglesia? Ma yega bai misa kiko na ma purba. Ba, ba Paso, tra ku Wano tambe un tempu, toch? si, ma tra ku un Tempu produce, mi no, kortiku. sea, mi no a bai, mi no a bai, mi no a bai su misa, pero mi ta a produci kuné. Sí, mi ta kòrda, mi ta kòrda. Sea, Bon, bon. anto, mi ta kòrda, mi tabata bai misa, paso, fecha ki mi ta tin problema, anto mi mama ku mi wela nan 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 no obliga ni ami ni mi ruman pa bai ku nan. Bo Ok. kono? P'esei nos a keda fo'i dje, pero na grandi di mes ami ku kasá ta bai, nos ta bai misa ku konai. Ok. Anto nos ta bai, pero ta tin sierto momento tu e tempu e pastor Simon na seri aiki, bo ta bai misa, e tin ora pastor ta konta su chiste ku su kos, e Sí, kos ta e ta leuk. hasi, e ta hasi leuk, e ta hasi Sí. hopi leuk. Pero. Na sierto momentonan, Glenn, mi ta bai ku, pero mi ta bisa, mi no ta sinti mi connect ku algu spiritual. Mi no ta sinti mi, mi no ta sinti e koi. Anto mi no, anto hende no por a splika mi ta dikon mi no ta, mi no por connect. Nan ta bisa mi no a buska Cristo, buska, mi ta bisa nan no, no ta e koi. Mi ta bisa nan e kuminsá connect ku mi, mi no ta sinti e. Bo komprende? Anto di mes ora mi bai da, ora mi bai hasta les di Bijbel ku nan, pero ora mi kuminsá hasi pregunta, hendenan por kontestá mi, anto ora mi di no, mi ta wanta un ratu ku e kos. Anto e ora ei di mes, de ora ei de durante di e temporada ku mi ta bisa mi mes tur ku nan a pasa. Ku ora ora mi a kuminsá eksplorá e parti religion. Pasobra mi ta kòrda Nos tabata diskutí den un grupo riba Facebook, anto ta tin hendenan religioso den dje, nan tabata papia ku kuminsá e diskushonnan di kuent di Beibel ku kiko. Sí, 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 sí. Anto mi ta kòrda un guy a tira un link di YouTube di Pastor Hagins. Anto Hagins. Sí, Pastor Hagins. Anto mi ta kòrda e kos tabata papia kontrali di religion, ke men di over e, mi ta kòrda kiko e ta bisa over di e Beibel, the truth about the Bible. Sí, Mi sí. di, hepa, Mi tambe Oke, for un interesante. Sí, a mas chaka kleke koi. Mira aquí, Glenn, amo kuminsá kuminsá papia konto e e te inkabo den e ko promé bisa bo e circle ku kiko ku mi ta bai bisa bo kos pafó di bo kon ta bisa outside the box pafó di bo konsensia ku bo no ta aware di dje. Anyway, mi ta sinta einan ansioso, mira aquí. Awel, Apesar ku ami no ta ta hende religioso, awel, e konan ke homber ta ta bisa ta bin man'é raket riba mi, bòm, wiu, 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 bin basha riba mi. Ke mi, mi mente ta ta tuma tur e konai ke mi di absorbé. Anto, ke a pasa? Ami a kuminsá bira kurioso pa mi sa mas. Mas, eksaktamente. Anto, ey, mira aki, mi a bai di, mi a kuminsá vòlg tur e gai ku su lectures-nan. Glenn, Un dia asina ki mi di, ki mi in the meanwhile ki mi ta wak su konan pero mi ta search aki banda buska informashon. Tur kon ei tabata bin aden, Sí, pero sí. e informashon mi no tabata sa ku e ta bin despues. Sí. E ta traha despues, ke mi ta traha mesora bo ta absorbe pero despues ku nan ta bin. Awel, Exactamente. Ta habri bo ta bezig ta habri portanan no. Juist no, awel un dia Glenn ta kòrda E dia mi ta lubida nunka mas. Mi kasá tabata na Kòrsou, anto e mester a bin e siguiente dia. Anto mi ta kòrda, mi a bai drumi, anto e dia mi a keda nochi, bo sa mi ta wak mi ku tin tin bia mi ta drumi mi ta keda lat, search wak mi ku nan. Mi bai drumi, bai drumi sniki, mi di ki mi banda e sinkor nei no Glenn, mi ta drumi sniki, un Como sa manera un shock. Ma pula lanta sneaky, ma cuminsa tende yen cos Glenn. Ke mi ta tende yen stem ta papia cu kico cu yen cu mi ta cuminsa mira yen co. Mi di Jesus e ta ki ta pasando aki? Mi di es mi di Jesus e con nan cu mi wak e nan haci mi loco. Esey ta prome co e prome co cu mi a pensa. E con nan aki haci mi loco. E e mi a cuminsa tende mira yen cu mi sa ta kico. Anyway, mi, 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 mi sa ta kiko, ma bai buska mi kasá mi intra. Loga, mi kasá ta sa dje ku nan, pero el a stote koe af. Anto e no a bisa mi nada. Anto, awo, e ku a pasa ku mi, Ami bai inocente si ke dje bai bis'é ko mira kila rabu sai mi ku kiko ku tono ku bo ok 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 anyway e ora ei mi a bai sigui buska verder ta kiko a pasa mi pasobra mi no por comprende ta kiko ta pasando ku mi. Korekto korekto. Ora mi a bai follow e master teachers nan ku mi tabata di len kaba kuné, anto mi bai kuminsá follow e parti di psychology, kiko e ta pasa ora bo bini den spiritual awakening, ta dikon kiko e kosnan ta ku bo tin ku traha riba dje, e shadow works nan ku nan ta yam'é, traumanan, tur kos ta bini ariba pasobra bo a habri tur kos no. Exactamente. Anyway, ora nan a kuminsá duna mi e teachings nan, anto in the in the same time e temporada mi a bin drenta den kontakto ku mi a bin konosé òf konosé, mi ta konosé kaba pero mi a bin konektá bèk kuné ku Ray, Riandy Holder. Anto e tambe ta ta den e parti iglesia ku tambe a sali, anto e tambe a haña su awakening. Bo konosé? Anto e tambe a kuminsá yuda mi ora ku e partinan. kon ki e ta ta bai su partinan di psychology, e psicoloog. Anto e ta sa e parti di ayahuasca. Oh, el a experiencia. Juist. Okay. Anto ke a pasa? Ora el a bisa mi, den prome instante mi mi no mi no a wòri ku e kos. Bo kono? Mi a sigui mi trayektoria pero mi ta ta pasa mi, bo mester sa den e konan e tur e konan ku bo ta pasa den dje ku hende, ku bo hende nan na kas, ku tur e konan ku bo ta pasa den dje pasobra bo ta otro no, bo energia ta otro, bo Exactamente. Bo kono? Ke mi nan no por nan no por ta den mesun room ku bo. Pasobra e konan ku bo ta papia di dje no ta den nan surkan den nan kon ta bisa e parti di nan realidat bo komo ne? Exactamente, exactamente. Mi sa mi sa precies ki bo ta bisando. Juist. Anto ke a pasa e ora ei despues un anochi asina aki mi ta kòrda mi ta sinta gewoon un maya un download nos a bisa mi bo di ku bai hasi e ayahuasca bo ta bai yuda. Mi di, oké, is goed. Bo sa ami no ta werk tegen. Mi ta bisa, oké, is goed. Sí, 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 sí. Anyway, despues di papia ku Rey, ku nos nos a ta meditá huntu ku konai, anto ora Rey a regel un sesi den su student den natur den natuur. Anto e ta ta konosé un mucha muhé ku yama Irene. Oké. Anto Irene ta di Rainbow Warriors nai, komo Anto ora el a bini, nos a hasi e e ayahuasca si hasi mira aki e cos ta ta mane di so ami e ta ta un co nobo pa mi. Si. Ora bo bebe e e e e e mata so e juice ei. Medicina ta no. Si si si. Dal porque tabaco cu con ei anto e coi ta habri habri bo panil grandi habri tur cos habri tur cos e ta habri bo ta connect cu cosmic connect cu nature connect cu e realm spiritual. Yeah. Anto e ora e demoñonan ku ku no ke laga bo bai, nan ta tene bo. Mira ki. Mi di bo Un adventure, un roller coaster bo ta pasa. Yeah, e, e, e ta heftig. Si bo no ta kla p'e, Sí, no sí. bai. So bo ta, bo ta, bo, so, loke bo ta hasi ta, bo ta konfronteer bo dark side. Bo komo bo shadows nan. Yeah. Anto ke a pasa, M'a kuminsá sinti friu, Glenn. Friu. Bo sa manera, bo sa manera mi ta den di Noordpool e lugar ni friu. Sí, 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 sí. Kiko ta pasando aki? E ta e banda ta papia su konan ku konan. Tur hende ta den nan proseso. Nos ta trata nos sinku. Mira aki, despues no bo ta sinti kon e koi ta bien riba. M'a lanta sigui. Dan di nos ta ta pafó den den natuur. M'a lanta mira aki, m'a kuminsá arua tur pretu. Sètu. Tur kos ta bien riba, pero mi ta gaña bo. Despues ku bo kabesa ku bo ta sinti bo gewoon manera ba ba liberá bo mes. Ora Sí, sí, asina bo a komprondé. Sí, bo bo lo bin kai sinta atrobe, bo ta doble dal un shòk mas, pasobra ainda ta kla. Pasobra kòrda bon, ora e kos kuminsá, loke bo ta hasi ta, bo ta konfront'é bo dark side ku tur bo karma ku di bo vorige leven ku tur konai. Sí, Anto sí, bo ta sí. sera e karma cycle nan. So ta ta mi voorouders nan a manda mi bes koe. Pasobra e ta pasobra e tin konekshon ku mi bloodlijn. Ja, ja, ja. Indigeno. Pasobra Oké. mi ta bin for mi ta bin for di dos bloodlijn di indigeno. Mi ta bin mi ta bini di e Taínos nan. So mi wela na Boneiru ta un kombinashon di Taínos ku Azteka ta. Oké, oké. E indianan e indianan ku zo ku nan ku nan di a dispersé. Ta te Sí. ta mi wela ta hende nan. Anto mi wela, mama di mi mama, ta tambe ta e tin e bloodlijnnan di di Punto Fijo, di e caciquenan di Venezuela. Ja. Pone, Ja. anto nan a zorg pa mi a haña e koe. Hunde so Ok. esei ta ta esei ta e kos ku nan ta ta usa den nan tempu. Mi a Pone comprende. e ta un plant medicine e ta. Anto e ora ei mi sinta bo mira ki awo ene nan ta den mi proces, mira ki Glenn, E di dos shot a bin ariba otro mira ki bo ta sinti ey gewoon bo ta sinti bo letterlijk ku demon bo ta sinti gewoon nan ta tene bo nan no ke laga bo bai pero e e medicina ta trese tur kos ariba ke men mira ki bo ta saka koe mira ki petu pero mi ta gaña bo Kada be ke koi pasa to auf gegeven moment no mi tabata ta grita di alegria di free anto e irenenan ku reina ki tur a kuminsá hari no pasobra ma kada bai ta e banda mi di damn it mira aki mi a kuminsá tur hende na hari pasobra nan tambe ta pero nan no por a want'é mas. Sí, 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 sí. Anyway, ese ta mi promé proces di ayahuasca. Ok, ok. Anto ora mas e koe tambe el a. E ta trese bo emocionan, anto bo ta bo ta bo ta pasa den yen kos, bo ta kuminsá handle ku bo traumanan, handle ku bo kosnan ku ta molestiá bo ku tur kos. Bo kone? Anto asina bo ta kuminsá e proseso di healing. Bo kone? Anto despues nos a bolbe bai atrobe, celebration of life, ayahuasca atrobe, es e di dos bia. Pero e di e di dos bia no tabata manera e promé bia pasobra ta tin mas dentro, e ta ta paden. Anto e koe bo tin ku hasi ègt connect ku natuur. Hone? Anto e di tres bia ku mi hasié, mi hasi un full weekend, anto e dia ei mi a reach mi heart chakra. Hone? Pasobra ora bo hasi e plant medicine loke e ta hasi tambe e ta habri bo chakrasnan. Chakranan, si, si, si. Bo komprendé? Anto m'a bri e weekend ei m'a e ta ta un weekend pisá pa mi pasobra ta tin kosnan ku nan a e no kere laga mi lòs. Anto mi ta anto nos traha duru kuné pa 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 mi laat lòs. Anto e momento ku m'a reach mi heart chakra Glenn mi ta gaña bo un eksperensia un kos unique e ta. E ta un kos gewoon mi por splika bo ku palabra. Un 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 pas. Splikami, splikami ku bo mannan anto. Un pas. Esei ta e pas interno ku bo ta hañi ora bo reach bo heart chakra, anto loke bo ta mira, loke bo ta eksperensiá. Ke men di kosnan ku hendenan ta wak na televishon ku nan ke sa ta fantasia, tur ta bèrdat. E spaceshipnan ku tur e konan, ma wak tur e planetanan, vanaf bovenaf. Bo wak tur e planetanan, bo ta mira tur e planeta, bo ta mira Earth kla kla, bo ta sera bo wowo asina bo ta mir'é, bo ta mira tur kos, bo ta mira total space, e universo kompleto bo ta mira. Anto bo ta mira e mothershipnan pará. Bo ta mira tur e konai bo mira. Ke mi ora mi kontra hende koe e no por, e ta bisa bo ta loko bo ta, no por ta tur e konai bo mira. Pone anto kla, ke mi esei ta ta e e connection tambe ku cosmic. Sí. E di tres bia ku mi hasi ayahuasca e ora mi a komprende kiko ta real, kiko Dios ke men. What is God? E Dios ku tur hende ta buska e ta paden, ta nos mes. Nos ta konektá ku e source, nos ta yam'é source, nos ta yam'é yu nòmber pasobra nos voorouders no tabata dun'é yu nòmber pasobra nan ta sa ku no ta un hende e ta. Ja. Ta un ta un energy e ta ku nos tur ta konektá na dje. Exactamente. Anto ki ta pasa? Nos ta hendenan ku ta duna komando na naturalesa ku universo pa manifestá kos pa nos. Nos ta hendenan di manifesto i no Manifestashon, sí. Sea, no religioso. Pero e sistema, e enemigunan di nos voorouders-nan ku a invadí e planeta a pa nan por a conquer e planeta, nan a crea nan religion anto duna nos e. Paso loke nan ta duna nos ta un concept di nos mes, pero di cambia. E ta omgedraai, e ta in in reverse. Anto dor cu nan a switch asina tanto cos, bo no por follow blind. Paso dor cu e conan ta cambia, anto nan ta despista bo. Ok. Ok. Anto esei esei nan a hasi paso laga mi na un voorbeeld mane e e e kon ta bisa e teachings di Hesus bin di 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 Tot e Anunnaki priester bo komo Ok. Tot ke men so ta Tot mes te mes ta Yeshua e ta reenkarná kada be. Juist. Anto e mes ta Hermes ke men paso promé ku e zogenaam Hesus ei ta tin djes diesseis Savior, crucified Savior. Bo komo Yeah. Pero tur no ta letterlijk ku nan ta krusifiká bo na krus. Bo ta reborn. Bo ta let, let go di bo oude self, anto bo ta bai den bo higher self. Paso, ta p'esei nan ta bisa bo riba kada entrada di e piramid, know thyself. Ke Yeah. mende tur e, tur e clunan ta ei, pero dor ku nan a demonisá tur e konai, pa nos no bai buska nan. Anto ta p'esei Yes. e religiosonan Ta bisa bo e konai ta koi demoño. E konai ta koi demoño pasobra ta e e men konainan tin hinká den Beibel. Pero nan Exactamente. Om, pero kiko ta pasa? Dor ku hendenan no tin e konosementu dje Beibel, nan ta kèst pèl riba nan mes. Esei nan ta hasi. Bo kono? P'esei mi ta bisa tur, Interesante. pasobra mi tin amigunan religioso ku ta den ku mi. No, ami ta splika nan manera. Mi ta bisa nan, wak, mi ta bisa bo pa bo hisa koi benta un banda. Ta bisa nan, bo tin ku studi'é. Bai bai lesa e Bijbel pa bo komprondé, anto bo tin ku usa otro referensia ku ta tei promé ku e Bijbel. Exactamente. Pa bo por bira, ah, ok, esaki e ta. Bo bo ta mira e diferente, bo ta mira e balans, bo ta bisa, ah, e e ko no ta e ko ku nan nan ta splika mi aki, pasobra e tur e konan ta meta metaforiko nan ta. Nan ta esoteric. Sí, sí. E problema ta, e problema ta ku den e mundu di religion, iglesia, bo ta wòrdu kontrolá dor di nan ta bisa bo e buki aki ta Dios su palabra, bo tin ku djis kere. Juist. Anto na momento ku bo aseptá e djis kere, E ta bira bo realidat. E ta bira bo realidat. Anto dor ku e ta bira bo realidat, tur kos den e den e realidat ei bo ta kere. Ya? Juist. Mandy, dus e ta un kos ku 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 ta ku ta ku ta bo ta manera den un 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 prison. Praktikamente bo ta den un prison. Un prison. Paso nan ta hinka bo den un box. Exactamente. Paso ta un mental prison. Paso bo no bo no por pensa buiten di dat. Paso Mi ta make mee ku hendenan religioso ora mi ta papia ku nan. Bo ta ripará den esnan ku ta un tiki abrí ta tum'é un tiki, pero tin esnan ku ta hopi será nan ta mesora stoot bo af pasobra e kos ta bin komo un intruso riba riba nan. Bo komprendé? Pasobra nan ta kla p'e. No, pasobra nan ta bekròm bo mente ku e koi. Bo komprendé? Juist. Pero kiko ta pasa awor aki ku nos ta den un age di Aquarius ku ta age di knowing, ke mende no tin niun manera pa nan skapa e bèrdat. Pasobra e bèrdat lo lo bo wòrdu konfrontá ku bo bèrdat un momento òf otro. Esaki ta un punto masha importante ku bo ta bisa, no? Espesialmente pa esnan ku ainda ta tene na religion, iglesia, keseinan, ta ta wòrdu bisá Ku e e e era aki di revelashon, si bo si bo resistié bo ta bai tin problema. Sí, bo ta bo ta bai tin problema pasobra bo ta bai ta bo ta bai keda den e old system. Pasobra nan ta nan ta yam'é laga nos bisa nan ta den e dimensie ku nos ta e e e age of Pisces ku tur e kos ei Nos tabata den e three dimension, den nos lower self. Pero awor ki nos ta den ascension, ke men di humanity completo ta den ascension. Completo. Juist. Anto ki ta pasa si. Sea ku bo ke of no. Juist. Anto ki ta pasa si abo resisti bo bisa no, bo ke keda ku e system, bo ta bai abou ku e system. Pasobra e system ta bezig ta bai abou. Juist. Une, bo ta bai abou ku e system pasobra pasobra bo mes ta destruí bo mes, pasobra Dios ta duna bo e kans pa bo fri bo mes, liberá bo mes, pasobra ta p'esei bo bin akinan, pa bo ta liber anto pa bo por krea, anto kumpli ku bo purpose ku bo bin kuné. Exactamente. Une, bo ta hañando e chèns anto si bo weiger, pasobra bo por hasi uso di bo free will, pero e ta bai kostá bo sí. Pasobra bo tin bo free will sí, hè. Bo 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 por disidí ku no, pero e ta bai kostá bo. Bo ta haña bo ta bolbe bin bèk kuminsá mes kaminda. Exactamente. Bo kononé? Anto esei ami no ke mas. Mi a bigi diferente biaha awe. Mi ta mi ta kla. E ta ta importante pa nos hendenan ku ta wak e programa aki, kisas e ta poko profundo, e ta poko deep, pero ta importante pa bo para ketu i hasi pregunta. Anto no djis tuma e lokualnan ku ta wòrdu bisa aki, bai chèk nan. Pasobra na momento, universo ta traha di tal manera, Albert, si bo ta buska, e ta duna bo lokual bo ta buska. Ya? Esei a pasa ku mi tambe. Eksaktamente, eksaktamente. E ta duna bo clue di awakening. Anto na momento, bo sabe, ta pone mi kòrda, bo ta, mi sa ku bo ta kòrda e pelikula Lion King. Sí, mi ta kòrda mas ongeveer. Bo ta kòrda ora ku e yu a bai for e kas pasobra. Sí, sí. Anto dat momento e makaku tabata ta representá su spirit guide. Yes. Anto e makaku di kuné wak den awa. Anto ora el a wak den awa e ta mira su mes reflekshon. Despues e makaku, di ku e makaku tambe mi ta mira e makaku di kuné look harder. Sí, sí, ta kòrda mi sey wak. Na momento ku el a hasi esei, el a mira segun e ta su tata. Sí, sí, sí. Pero ta e mes e ta mira den futuro. Hopi interesante. Yes. Look, anto ma, semper ke ta kòrda e palabra, look harder. Esei nos nos tin ku Paso, hasi. laga mi splika así, Niki. Paso, nos tin ku siña bai paden. Nos tin ku siña skucha nos mes. Pasobra ki ta pasa, nan ta duna nos tur e clunan den pelicula tambe, tur na subliminal message nan ta duna bo. Pero hopi hende nan mente no ta capte pasobra nan ta den e lower frequency, nan no ta capta e señalnan. Hunde pasobra nan ta duna nos predictive programming. Hunde nan ta buta tur cos, nan ta buta tur e berdad den tur cos. Hunde tur e simbolo, tur e cosnan nan ta mustra bo nan. Hunde pasobra asina nan ta ontwijk karma. Bo komprende? Pero nan a siña nos pa buska algu pafó e nos, pero tur kos ta paden. Anto ora bo bo bai paden, tur e kosnan ku ta pa ku nos ta papia aki, e ta bira gewoon un kos normal. Pasobra e bèrdat ta den nos. Bo komprende? E bèrdat ku nos ta buska ta den nos, no no den yun otro kaminda, den yun hende. E tur kos ta serka nos mes. Nos sabi kaba. Pero, juist, bo sabi kaba, pero dor ku nan a Condicioná bo pa kere ku bo no sa. Juist, paso nan a reprogramá nos. Dor di duna nos un false reality. Bo komprendé? Anto ta esei nan ta yama e matrix, e false reality. Pasobra nos no ta konektá ku e mundu di naturalesa, e mundu ègt. Bo komprendé? Anto esei nos ta bezig den e transitio ei, ku nos ta konèkt bèk ku e totalidat, universo, ku tur kos. Nos ta konektá ku tur kos den universo, tur kos ku bo ta mira. Asta remote aki nos ta konektá na dje. Tur kos, tur kos. Awor tene, un kos, bo a menshoná e pelíkula diferente bia den bo kòmbersashon. Un pregunta mi tin pa bo. Ma wak, por ehempel, mi ta studia channelers nan tambe, enton tin tin diferente di nan ta bisa, tene, nos tur ta channel, nos tur ta channel. Anto, si bo ripará, awor aki ku nos ta awaken, manera bo a bisa, tin pelikula bo ta mira, bo ta rekonosé sierto kosnan. Ayer mi a wak un pelikula di aña 97, e yama Contact, ku Jodie Foster, Anto ora mi a wak e pelicula ei, awor cu mi ta awake mi ta bisa wow! Sea. Awor bo ta comprende con nan. Anto ami ta bisa mayoria dje hendenan cu ta traha pelicula ta channeling. Wak e pelicula di Avatar. Sea. The E ta Matrix. channeling, e ta channeling pero nan ta usa e hidden knowledge di ancient, pasobra loke nan ta mustra bo bek ta ancient knowledge. Kiko ke men di Asian North? E e kosnan di antaño. E e e e e Ah, tur ah, e library Asians. Asian, antaño. Sí, Ke men di ok, Asian. loke nan tin bou di Vaticano ku tur e konai ta e e knowledge nan di Alexandria. Ja, Egypt ja. ku konai. Anto ta Juist. e me- ta e e knowledge nan di Anunnakis nan ku e Igigi nan ku tur e Exactamente, exactamente. Anto kiko nan ta hasi? Nan ta nan ta usa tur e konai riba nos mes bek. Ja. Pone pero nan ta buta e bèrdat si den e konan pero dor ku no hopi nos ta den lo bisa na soño nos ta wak e pelikulanan pero nos ta entertain nos mes. Nos no ta Sí. pe let op. Anto si bo ta paga tino, bo ta rekonosé pasobra bo sa. Bo sa. P'esei, p'esei, e lokual ku mi a kaba di bisa bo di Lion King, ora bo Lion King ta un pelikula di fe añanan nobenta i piko. Sí, pelikula bieu e ta. Pero ora ku mi a mir'é, algu den mi a, bo sa, a connect, no? Pasobra nos sa. Manera e kos ku bo ta bisa ta bèrdat. Por ehèmpel, Beibel. Bijbel ta un kos ku nan a prutzel kuné, pero e tin e tin bèrdat den dje. E tin bèrdat den dje. Pero e tin kos, e tin huntu ku e bèrdat, wak e hendenan ku a hinka Bijbel den otro ta hopi inteligente, pero nan a usa nan inteligensia pa kontrolá hende. Kontrolá hende, juist. Paso, Via di Bijbel. Bijbel ta buki di mason. Ta e masonry. Pasobra bo tin e masonry ku e Vatican ku e politico, e political system. Pasobra religion ta politico e ta. Pasobra tur e gueranan ku ta tin riba planeta ta gueranan di religion. No Di religion. Religion, pasobra ta e mes, ta e religion mes ta controla the whole system. Pasobra ta e Roman Empire. Pero nan a update e buta un new Roman Empire skonde tras di Vaticano. Sí, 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 sí. Bo komprende? Anto awoki e imperio ei ta yegando na su final. E mester basha den otro pasobra Mester. nos no por bai e golden age. ku e rotzooi, e mess up ku tin riba planeta aki. E konan ku nan, bo a wak kuantu ko ta pasando na Merka awoki? Masha hopi kos mes. Masha hopi kos mes, paso loke nan ta hasi nan ta purba krea chaos, paso dor ku Paso awor ki ta un guera di lus ku skuridat. Un spiritual warfare nos ta den dje. Anto nan ta krea chaos paso nan sa ku nan no nan no por override e lus, anto nan ta krea tur sort di chaos purba tòg dou nan nan agenda den e koperent ta bai. Si, e problema ta ku pa hopi aña, miles di aña, Sí, no. nan tabata tin control. Enton dado momento, ora ku bo ta kere ku bo ta den control tantu tempu asina, bo no sa mas kon pa no tin control mas. Anto Sí, nan ta pasobra drenta panik. Juist, pasobra loke ta pasa ta ku nos a termina e 36.000 aña e cycle. E cycle, juist. Nos ta den un cycle Anto, nobo awor aki. Sí, anto e kosnan ku nan ta hasi ta kosnan di lower dimension, lower vibration. So e biesnan ku ta hasi kon ei, tin di nan tin knowledge pero nan ta us'é pa malu. Bo kone? Exactamente. Anto tin di nan ku no ta vibrate riba hogere frequenties. Anto ki ta pasa? Nan sa ku e nan no por bai kontinuá pero nan ta pèrsè dor tòg, nan ta purba tòg. Bo kone? Pasobra e e planeta e no ta bai ta otro pasobra dor ku Mother Nature ta bin den balance pasobra Yeah. loke loke ta pasando ta ku Mother Nature, Mama Gaia ta bezig ta reset su mes. Ta p'esei bo ta mira yen kosnan, fenomenonan natural ku yen koko nan ta bisa bo ta climate change. Ta climate change, ta reset Mother Nature pasobra Re, hopi exactamente. hende ta lubida ku nos ta riba un levende orgaan. E Sí. planeta aki ta un, nos ta konektá na dje, pero ora bo ta lantá anto bo ta den bo hart chakra, bo sa tur kos ku ta sosodé riba e planeta. Sí, Pasobra bo ta sí, konèkt sí. kuné. Awor mi mi kaba e bai ground mente, mi bai ground den den mondi. Mondi anto bo ta konèkt ku e planeta, bo sa tur kos ku ta Sí. pasa. Um, pa, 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 nos hendenan ku no sa ki ta ground, bo por splika nan ki ta ground? Um, sí no, ground ta eigenlijk um, bo kana pia bo. Kana Ku pia bo. suela, pasobra bo ta konektá ku Exactamente. tera, anto ora bo konektá ku tera dor ku nos ta eléktriko, magnétiko, bo ta ontlaat e bad energynan. Bo kone, anto bo ta laat op goeie energie. Bo kone, na, anto e, e protonsnan ke kone ei. Anto nan ta um, aktivá bo sèlenan, ke nan ta renew Yeah. bo sèlenan. Anto bo ta balance bo bo energy tambe, bo energia, bo bo chakrasnan. Bo kone, bo ta, pasobra bo, Very dor good. ku bo ta, bo ta, bo ta saka e toxisnan dor di kana pia bo. Eigenlijk djes, nos mester hasié por lo menos diesinku minuut tur dia kana pia bo, gewoon pia bo. Bo kone? Yeah. Ora, awor ki nan ta traha asa, tin un guy riba kon ta bisa Instagram ku ta asa traha e sapatonan ku e nan ku ta biba den friu manera ami nan aki bo ora ta friu bo por ground tòg ku koper Sí, di dje. sí. Pasobra ta Anto, p'esei nan a duna nan a duna nos e sapatonan di rubber pa nos no connect ku Mother Nature. ok. Awor Ta mihó bo kana den den riba tereno di tera. Tera, sí, tera òf yerba No tambe. asfalt. No, no asfalt no, tera. Exactamente. Hopi, e ta Anto na bon. na Kòrsou nos ta tera, brother. No, bo sa ke unda ta mas mihó? Na laman, na santu. Ke men di bai laman kana Ok. pia bo. Kana den Ok, santi. ok. Gewoon kana sinta mei ora, gewoon ku bo pia blote voet. Anto bo, ha, anto e kos di mas mihó ta ora bo ta hasié, Bo tin ku, bo no por hasié ku distraction, ku telefòn ku hende ta papia rondó i bo. Bo mester ta bo so trankil pa bo por meditá, hala rosea. Un hende ku ta. Bo komprendé? Yes. Anto, op gegeven moment bo ta regulá bo nervous system tambe, bo brain ta, bo ta limpia bo mente gewoon di tur rotzooi ku, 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 di media, ku tur hende, ku tur. Bo ta den balance, bo ta, bo ta keda continu den balance no. Bo hoor, Constantemente. Yes. Anto ta pesei nada pafó ku hende ta hasi, ku papia, nyunju ku nan ta stormi, pasobra mi no, mi no ta di focus riba nyunju ku nan. Juist, juist, Hoor, juist. Pasobra nunka mi ta ta un hende ku a mak mi, manera tin bia bo ta hende, nan ta lanta mi, ma yega mira e kos masha hopi bia mi, manera por ehempel, un ku ehempel Facebook. Bo ta lanta mainta, bo ta mira un hende ta lanta mainta, ta lanta bon dia, bendishon, Dios, kiko, ku tur e konan ku nan ta skibi. Despues manera un un ora i media, dos ora, bo ta mira mes hende ta post, ah, hende nan ta papia riba mi, nan ta envidia mi, kiko, ku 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 Low, low. Low, low. Pero mi ta bisa, ma bon, pero. E e e ku ku hendenan ta bisa ku hendenan ta papia riba nan, ku nan ta bringa nan, ku nan ta papia, whatever, bo sa tur e konan negativo. Ami nunka ta eksperensiá e konan ei. Mi mi sa eksperensiá e konan ei. Paso dor ku ami no ta hasié, anto mi focus no ta riba e konan ei. Sí. Bo bo ta trae lokual bo ta focus. Lokual bo ta enfoká riba dje bo ta trae. Paso ami mi anto dor ku mi ta tene mi kren chikitu. Sí. Mi mi kasá ta bisa mi semper, bo bo pasobra mi kasá ta ta hopi sosial, ta tur hende tur hende. Ami no, ami ta mi ta reservá. E ta bisa mi bo ta a e ta bisa mi bo ta asosial. Bo ta asosial, sí. Sí, mi ta bisa mi ta asosial, mi ta ta gewoon mi ta scan hende. Sí, sí, Ora mi ta scan bo wak bo vibration, no, abo no. Pasobra mi ta wak loke bo ta papia ku hasi, no, abo no, mi no tin mester bo. Sí, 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 sí. Bo komo e ta bai outomatis. Anto ta p'esei mi kren di hendenan ta hendenan ku mi tin algu na dje. Nan tambe tin algu na mi, pero mi tin algu na nan tambe. Bo komo di? Papiando di kren di hende, mi ta mira ku bo tin un kren di hende ku ta siguiendo bo aki. Mi tin por ehèmpel David da Cruz, Mi tin Sí, Ghislaine tambe. Campagnard. Hendenan ki ta Tur on ta fire aki riba, tur brother. tur tur ta awakened beings nan ta. Anto, Tambe ey, soul anto tribe na, nan na, ta. na, hendenan ki ta, hendenan ku nos por sinta ku hinka nan den e grupo aki kombersa bay gol, pasobra nan sa bon bon, pasobra nan ta, nan ta, nan ta David, bezig David, ta, ta. Vitlen, Vitlen tambe, bo tin ku inter, bo tin ku invita Vitlen, Vitlen tambe ta master. Awel, Paso nos nos tin ku. tur, nos tur ta riba mesun frequency no. Ok, Vitlen, keda pendiente, nos ta drenta den contacto cu bo. Anto, what about David Cruz awo? David tambe, David tambe ta on. Pasobra aki nos ta bai hasi un dje dianan aki, nos ta bai traha un grupo di hende, grupo Ah. chikitu asina aki, anto nos ta Yeah. ban combersa. Yes, Sa? compa compartí experiencia cu otro. Compartí. Sa, anto e Yes. ta interesante. Un felis meinta pa tur esnan ku ta huntu ku nos. M'a bisa bo ku e programa aki ta bai ta interesante. Nos ta den entrevista ku mi amigo Albert Winster. Albert, bo, bo, bo ta, bo ta un homber di hopi, hopi knowledge, ma mi ta sa. Di locual ku m'a mira, mi Anto, tabata Glenn, sa. ga mi konta bo un ko, bo sa ku mi ta tasi ku fe chikitu no. E gainan di Serio? ok na ki, sea, e gainan di ok por konta bo. Se, se, Pasobra se. semper mi ta tin e, e leider capacity. Mi por gi, mi Same por here, my guide bo. brother. Same here. An, Fe chikitu. sea, Anto e guynan ta pensé ok tabata éxito paso nos tabata un famia pero ami ta ta e leider di nan. Sí, Anto sí, dor ku sí. ami ta tin mas experiencia mi ta ta guide nan ke mi loke mi ta ta hasi nan ke mi nos ta ta kompartí soñonan ku otro. Aha, aha. Anto mi ta mi tabata ta laga e soñonan bira realidat na sierto Sí, momento. sí, sí. Anto un dje bianan ku nos a hasi e soño realidat, ke men ku nos tur a eksperensiá e mes, the same thing, tabata e promé bia ku nos bai Festival Salsa. Ok, ok, ok. Anto bo, bo no tabata ta e gai di mas grandi ku tur e gainan? No, ami, ami ku, Anto bo pasobra no ta ami, tin e kurpa, bo no ta e no, gai ku kurpa mas no, grandi tampoko. no, ami ta chikitu asina ke, ami ku Ivan ku Eldrick, nos ta Sí. kana Un par di luna tres otro. Kende nos ta tin me, nos ta ta esnan laga bira mas yòn den e banda, nos tin mesun Sí, edat. sí, Nos sí, ku, sí, sí, pero sí. nos ta hasi aña un promé ku otro. Ok, ok. Mi ta Anto e e e loke esei ta ta hasi banda grandi, e e e e leiderskap ku ami ta tin, pero mi ta ta Sí. breng over e konosementu na modo ku nan por a kapta Kapt'é. loke mi ta ta duna nan. Sí. Pone, ta p'esei e gainan bo por pone nan pone nan toka den kualke banda, nan ta toka pa bo, pasobra dor ku nan tin e konosementu. Bo, Bo bo pone? tabata ta un, bo tabata ta e tipo di lider ku tabata krea lider. Paso, hopi hende, Juist. hopi hende ta brua liderazgo den otro. Lider no Mm. ta ku mi ta na kabes. Lider ta nifiká mi ta, mi, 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 mi ta un lider pa produsí lider. Ya? Anto un bon lider, un bon lider no ta wòrdu skohí. Un bon, un No, bon lider no. ta presentá. E ta presentá. Anto nos tur tin e kapasidat di lider den Nos nos. tur, nos tur. Anto esei mi tabata ta, ami ta un gai ku mi ta gai di union, unity. Esei ta mi Sí, kos. Mi ta sí, same unity. here, Ami no ta kere same den here. mi so. Den ami, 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 ami. E ego trip ei, ami no ta den dje. Sí, Nos bon ta ta bira huntu. jaloers ora un otro hende ta gosa. Pasobra Ta pensei, ora ta pensei, i bo e ta kon ei mira no ta ku mi bin ta mi komunica. benefisio, toch? Ora un hende, laga bisa, ora un hende di nos, mi ta mira ke ta progresá, anto e ta, e ta krese, mi ta purba yud'é. I no bai bai bira yalurs. Pakiko mi tin ku bira yalurs riba dje? Ta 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 mi refleho ta tòg. Exactamente, Bo ta exactamente. komprendé? So, it's, Anto it's, esei ta e kosnan ku nos tin ku siña. Exactamente. Awor, eh, un punto masha personal. 26 di yüni 2023 baña bo den un situashon fafelo. Kon bo a prosesá esei? Bon, te ainda mi ta den proseso di dje. Sí. Pero e pakiko ami ta proses'é otro, paso mi ta riba un den un otro nivel di konsenshi, mi ta mira bida otro. Juist. Anto e tabata duru te ainda, tin ora ku e ta afektá bo, e ta duru, pero ami a tum'é ku ya, mi kasá su ròl ke ta tin den e bida aki, ya, el a yega na final, anto ke ta tin ku bai, pasobra nos tur tin ku bai un dia. Exactamente. Anto ami a mir'é ku esei ta ta su parti, e kontribushon ku e ta tin ku duna. Pasobra el a siña hopi hende un lès si. Sí. Apesar ku su partida tabata tristu, pero el a siña, el a siña hopi hende lès. Sí, sí. Bo komprende? Anto t'esei ta ta su mission. Anto el a hasi, el a hasi hopi hende kontentu tambe, pasobra e tabata un hende Exactly. hopi gracioso, hopi Ja, pret. Esei ta ta su, su, su character, no? Su, e character di Sí. comedian, e ta, e ta pone bo hari, pero e ta Sí. duna bo message. Paso Exactamente. den su, den su cosnan ke ta ta, e ta duna bo e message, sí. Na su Exactamente. manera, ta duna bo, ta abo ta un kapte. Sí, sí, Bo sí, komprende? sí. Anto, Sí. el a hasi su parti. Anto, mi ta trankil ke esei. Anto yama channel ami di mes, di Janta channel pa mi, anto el a stel mi Oh. gerust. Net den ora mi ta na Kòrsou, anto mi ta Yeah. trankil. Pero un hende ku Yeah. ta pará pafó por ta ale no por komprendé kon dikon mi ta trankil asina. Pasobra mi a Exactamente. mi a aseptá ku mi kasá no t'ei mas, pasobra mi no por tres'é bèk tòg si mi kai den Sí. tristesa. Esei no So, ta nifiká ku mi mi no tin mi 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 kosnan mi ta sinti, pero mi no ta un hende ku ta, kami splika bo asina aki. Den e mundu moderno ku nos ta biba aki tur hende ta show nan kosnan riba social media, ami no, mi no mester. So e so e koi ta un kos personal di mi, mi tin ku mustra mundu nada ku mi tin ku sufri of whatever. Exactamente. Kon ta kon tabata nomber di bo kasá defuntu otra bes? Mireille Adelina. Mireille Adelina nos ta papiando di dje. Sí. E persona ku tabata ta Hopi, hopi conocí riba Facebook. Sí, sí. Sí, mi ta conocí, mi ta conocí. Mundo, e ta bekend den mundo di deporte tambe, baseball. So, su tata ta manager di, di Santa Rosa. Ke mi, e, e ta un, un figura bekend fi chikitu. Hopi conocí e ta. Hopi, hopi conocí. Tur hende conocí. Tur hende conocí. Tur hende conocí. Anto door di e comedianan ke tur e konei, hendenan tin biaha bo ta kana tempu ta na bida nos ta bai kumpra ko, hende ta top'é den supermarket, bo bisa, ey, kon ta ki muchanan? Te ainda nan ta papia dje babynan ohochi so ku nan ke longo den un komedia fe tempu nos ta biba na Kòrsou. Ke men di, e hopi hende konosé. Sí, sí, sí. Esei ta, esei ta e benefisio ora ku bo ta awake, ku ora bo haña bo ku tipo di situashonnan asina, pa tristu ku nan ta, bo sa kon pa prosesá nan, anke pa difísil ku e ta, pasobra wak, ku ta un hende ku tabata ta malu, bo sa, bo ta bisa, ok, e kos a sosodé repetidamente, amo, brother. Ora bo no, e ta taki, e ta trata ku mi djamars pa djabièrnè bo bai gau. Increíbel, no? Djaweps, djaweps ta, no, djaweps, djarason ta ta e lastu bia ku mi a papia kuné. E a pewa ku a pai ku el a ku kuné. Ah, bo no ta ta huntu kuné? No, ami ta ta kinan. So el a sali, sali Hulanda, paso e ta ta, el a bin vakansi, paso e ta ta un temporada na Kòrsou ku e mamanan kaba, ke sei. Ok. El a bin vakansi, anto ora el a, el a bin kinan mi mester a bai bèk urgente. El a bai, ke mi di, sali ki djamas, yega ya, Bai ku asuntu ku nan pa djabièrnè e mei a bira mal. Na Kòrsou? Eh, asina ku a pasa. Na Kòrsou? Eh, ta kinan, na Kòrsou lo pasa. Oh, bon taña. Ke mende bo mes por makiná bo ku. Sesua. Bo ta, bo ta bisa un hende asina ki, ey, tende, mi ta, mi ta app bo djasabra, pasobra mi ta ta druk, anto djabièrnè mi ta kòrda kiko, ah, mi mester a pas òper, mi, mi mester a hasi un konto, mi di kuné mi ta app e djasabra. Sí, sí, Anto mi sí, mester sí. bai, anto mi mester bai traha un festival e di. Aha. Ke men ora mañana ami ke notisia mi hinti ke lo bira mal. Ami no a verwacht ku to. JR ei, bo kone? Seso, No seso. sé ke, ma bai traha ku festival. Ora mi dia mi yo a yama, mi digo mi tende ke pa. Bo aki ta bai en un rumbo hopi hopi straño aki. Mi di hepa. E ora si e kos a bira serio. Anto ora mi parti tardi mi digo no no mi tin bai kas. So kos a pasa aki ku mi ta ta prepará p'e. Bo komprende? Sí, sí, sí. Mi ta ta prepará p'e. E ku e ku e tur hende di sorpresa. Sí, tur hende. Déjame explicar. Tur hende. Ora e noticia a bin cerca mi, mi mente a verwerka cu e siguiente dia meinta. No e dia mes. E dia ora nan a bisa mi cu mi ta ta gewoon e manera cu e no a pasa. Sí, pasobra no ta cla p'e no. Ora, ora mi a lanta meinta no, cu mi mente di cu mi ata bo regalo aki, bim! E ora el a da, el a saca. Mucha, el coge pie riba, no? Mucha, Sí, sí. wega. Nos a entrevista cu mi amigo Albert Wenster, un entrevista interesante. Um, Ah, bota nami, bota nami, bota nami un, un minuut. Mi, mi... Ja, net mi te bai, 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 bai un break. Mi di, net mi te bisa, Ah, net mi te nabo dos minuut pa bo laga e locual bo escucha cinco rato. Djis aki nos ta back den bo programa The Great Awakening. No bai. Bo, okay. Dawn's gentle light where the whispers roam There's a gathering of souls finding their home Underneath the sky where dreams take flight Coach Glenn's guiding hand A beacon of light Podcasts purring softly On the airwaves they soar Echoes of wisdom, they're yearning for more Every Monday morning, hearts open wide As seekers tune in To journey deep inside Oh, it's the great awakening With Coach Glenn's awakening A melody divine Guiding us through the realms of space and time With interviews of spirit On wings they rise Igniting the flame where the soul never dies Oh, it's the great awakening With Coach Glenn's awakening A melody divine Guiding us through the realms of space and time With interviews of spirit On wings they rise Igniting the flame where the soul never dies Oh, it's the great awakening With Coach Glenn's awakening A melody divine Nos ta bek den programa The Great Awakening awe riba djaluna dia 29 di april hunto ku mi amigo um, Albert Winster. Um, tremendo entrevista. Mo. Albert, mi mes ta siñando mas hopi kos aki di bo. Anto, Sí, no? hopi kos ku bo tin ku papia ku nos uh, tempo aki eh, eh, ta mucho tiki pa nos. Mi tin ku trese bo bek den programa. Mi ta contento pa tur hendenan ku ta huntu ku nos. Un felis meinte. Reine Bergijk tambe ta ei. Un felis meinte, shunan. Felis meinte. Bo tin un, un siguidó tremendo aki. Un grupo di hende ku ta sigui bo tremendo aki. Sea, mi tin mi, mi tin mi sigui, mi tin mi, laga nos bisa mi soul tribe mi ta yama nan. Bo disípulonan. Sea, soul tribe, soul tribe nan ta. Ora nan ta Soul kome tribe. ku mi. Sea, soul tribe nan ta. Un kos mi kier a puntra bo. Pa motibu ku manera mi a bisa bo nos mi tin kontakto ku Giovanni di Aruba, ta bon friend di bo. A mi Anto mati. el a el a el a splika mi un kos ku mi haña hopi interesante, ta e asuntu di e good morning. Good morning, anto dikon bo programa yama Great Rising? Anto dikon sierto manera ta bisa, nan no ta bisa good morning, nan ta bisa Great Rising. Bo por splika nos hendenan kiko e tin tras di e kos ei? Very important. Ah, laga mi splika esaki. E system, e idioma ingles, e ta un trick language e ta. Une, e language tin, nan ta siña, nan ta buta sierto ku nan por buta spell riba bo mes. Anto ki ta pasa? Morning na ingles ta velorio. Rou. Morning, morning. Morning. Une, pero e language ta hopi trick. Anto kada be ku ora Ra ta lanta e solo. Bo tin ku lanta kuné pasobra bo ta konektá na e solo. Awor si bo bisa good morning bo ta ta dead people. Bo hode bo ta kill yourself. Bo hode bo ta grand rising pasobra bo ta lanta ku ku e e e solo, e energia. Bo hode ta esei nos nos voorouders nan ta ta hasi. No ta tin kuenta di good morning. Bo hode. Sí, sí, sí. Pasobra mi ta daba un ehèmpel. Di Costa Rica, kiko mi a experiencia na Costa Rica. E pura vida ku nan ta papia di djei na Costa Rica, nan ta manifest'é na Costa Rica. Sí. Pasobra tur kos di nan ta pura vida, nan ta manifest'é. Kemende ta p'esei e lugá ta asina. E lugá ei, ora bo yega einan ta komo si tipo di un paraiso. Di un paraiso. Pasobra nan ta manifestá loke nan ta papia, ta mira kon ku nan ta bisa, pasobra ta p'esei bo tin ku wak bon kiko bo ta papia, pasobra bo boka tin poder, bo throat chakra, unda bo ta vibrate, unda ta ta p'esei ora bo bisa good morning, bo ta down yourself to your lower chakra, bo tin ku rise up, no down. Hopi Hopi importante. Ayer mi a wak, pasobra ora ku Giovanni bisa mi ku ami ta un hende mesko ku bo, ami ta bai, ora mi haña esun ku mi ke sa. Anto mi a wak ku mucha muhé ta splika, e ta bisa, e ta duna un ehèmpel, e ta bisa, tempu di sklavitut, ku e shownan tabata bati e katibunan òf torturá nan, anto meinta nan ta bofoná nan, bisa nan, Good morning. Te men ku otro palabra, ku otro palabra, kon bo a pasa bo Belorio. Bo belorio. Yes. Anto tin un señora, dispensá un rato, tin un señora Ku Giovanna manda pa mi, e señora aki ta hopi bon. Mi ta kòrda su nòmber awor aki. Bueno, mama ti? Mama ti un señora ku kabei chinishi, kòrtiku? Un señora kolo kla. Ah no, pasobra mama ti tambe ta bon, e ta splika bo, e tambe ta splika bo ku e good morning. Giovanni, si bo ta ei bisa mi ta ken señora. E señora aki ta un señora kolo kla, pero e señora aki a studia e lenguahe ingles. Ah, sí, sí, mi sa ta ken, mi sa ta ken porque mi, mi sa ta kua, mi ta kòrda su nòmber awor aki, pero mi sa ta ken, sí. Señora ene grandi, pero Sí, e, um, bo mira Dolores Cannon. e, e, Ta si bo mira Dolores ku Cannon? No, ta Doro, Dolores Cannon. No ta Dolores Cannon. Ah, no, Toevallig mi wak ayer. Un hende Pero nan di ta su yen. nombre. Nan ta Ah, yen. wel, e ta, e ta, e ta, e ta kue, e ta mustra bo Kuantu palabra tin skondí den e lenguahe ingles ku ta curse word? Curse word no, bo ta curse bo mes tur dia no. Bo pone, ta p'esei, ta p'esei mi no ta, mi no ta papia nada malu di mi mes. Negative self talk, anto mi no ta, mi no ta deseá yu hende malu nada. Pone, anto ta p'esei mi no ta manifestá e konai den mi bida, pasobra mi no ta, mi no ta papia ku nan. Bo pone, Exactamente. Loke mi ta, loke mi ta hasi, mi ta hasi afirmashon di abundansia. Juist, juist. Pone, e kone mi ta hasi. Ke mi, pasobra ora mi ta hasi afirmashon di abundansia, ta e abundansia ku mi ta, ku mi ta kosto di ei, e ta bin pa mi. Juist. Bo pone? E kos ta, nos tambe na papiamentu tambe tin sierto palabranan ku nos ta usa ku nos ta maldishoná nos mes, nos tin ku paga tinu riba nan. Sea, pasobra nos no ta konsiente di dje, no. Bo komo ta hopi, hopi di nos ta ta birando konsiente di dje. Anto, tiki tiki, pasobra e ta un proseso di, kon ta bisa, unlearning, eh. Ke men nos ta den un proseso di delete e oude informatie i hinka nieuwe informatie den nos system. Sí, sí, sí. Hopi interesante. Hopi interesante. Ke men di, mensen, nos tin ku paga tinu kiko nos ta papia Kiko nos ta, nos tin ku wak nos palabranan pasobra manera Aldo ta bisa. Nos tur ta bezig ta manifestá tur dia. Tur palabra ku nos saka for nos boka ta manifestá, bo ta manifestá. So, tin ora tambe ta bisa, por ehempel, mucha bo yu ta hasi kos mucha bestia. Sa típiko nan asina. Mucha bo no sa nada, etcetera, etcetera. Tur e tipo di palabranan ei ta palabranan ku nos ta manda. Pero, pero e ta bin tambe dor di Dor ku nan no ta konsiente, anto nan no tin nan emosiesnan under control. Pasobra bo emosiesnan tambe ta pone bo papia yen kos. So dor ku nos ta hopi emoshonal, bo comprende? Dor ku ami no ta, ami no ta emoshonal, so ami por para den un situatie ku ta, ku ta tenso, keda riba un rust. Bo comprende? Keda trankil gewoon. Pasobra mi sa si mi bira alterá, e kos ta sali for mi, pero ora bo keda trankil. Dikon bo ta hasi kos ei? Pasobra ki ta pasa? E hende ora e ta den su emoties, e ta den su rabia, si abo bin altera, e energia ta bo ta bo ta hacié mas intenso. Pero si bo bin tegen pol dje hende trankil, anto bo tin un keda wak den su cara ora bo ta papia kuné. Pone, bo tin ku baka be, bo tin ku wak den su kara pero keda trankil. Anto papia kuné trankil. Anto ami ta papia kuné trankil pakiba den un situatie ku hende ta pleit òf ta bringa ku kuné anto mi mi bini ertussen òf tin un pleitamentu mi ta puntra e hende ki bo a hasi, ki a pasa. Pone trankil, wak den su kara ki a pasa, konta mi, bini aki banda. Pasobra nos papia un ratu. Pone, mi ta plaka e koe den ratu e ora. Sí, sí, sí. Unda pasobra mi approach na e hende no ta agresief. Pasobra e ta agresief kaba no. Exactamente. Unda pasobra bo, bo, bo mester conoce e psychology di human being. Ke men ta importante pa bo lesa e termostat ku yama bo kurpa. Laga no. E termostat. Very important. Nos kurpa ta un, nos kurpa ta un vehíkulo zuiver. E ta bisa nos ki tipo di energia nos tin. Anto ora nos sa ke nos tin ku deal kuné. Pasobra ki ta pasa? Laga bisa, si un kos tenso, ora mi drenta mi energia mes ta influenshá tur hende ku ta den e kring. There you go. En pasobra ku mi ta vibrate, mi ta vibrate higher. Ora mi yega mi ta flak e koe trankil sin mester hasi hopi kos. Pero ku bo bai aden, ku bo bai aden ku tenso, ku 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 bringa mi ah ku ku bo mester a koba mente kiko ei bo sa kaba. Si. Anto si bo no por, si bo no por yuda subi un energia ku ta bou, ta nifiká nan ta kue di bo trese abou. Ya, ami ta, ami ta, pero meestal si tin kosnan bululu tenso, bo ta yami fásil òf kasi nunka bo ta yami ta bai mete, mi ta move mesora. Ami Bo pone? Pasobra mi no ke ta den energia. Pero si, si un kos pasa ku ta den mi kas, e ora ta un ander verhaal. Juist. Bo pone? Òf un kos ku pasa seka seka di mi anto e anto ku e ta tin di haber ku hende ku ta sea ku ta traha ku mi òf un hende ku tin den mi famia, e ora si mi ta mi ta bia den. Òf si bo ta sinti ku e hende ki ta un hende ku mi por. Sí, pasobra mi ta feel su vibration. Sí. Sea, pasobra tin hende, tin hende bo ta wak nan hou di so ku bo bisa nan nada. Exactamente, bo tin ku keda leu. Yeah. Anto esei ta e kosnan ku ku nos tin ku siña. Anto e ora bo ta evitá bo mes tambe for di for di problemanan. Albert, Lo bo ta willing pa bini den un otro programa atrobe sobra bo mes tempo bai? Mi no asina tanto kos ku nos a kombersá. Pero mi ke be hasi, mi ke be hasi e lokual ku nos a bisa. Nos ta invitá Vitlen ku ku Giovanni. Ku Giovanni pa nos bini huntu pa nos por hasi un un programa asina aki, pero den grupo. Laat un grupo di kuater hende, kuater sinku hende asina. Anto pa nos deliberá, kombersá un tiki. Ja, es pasobra nan tambe tin nan nan ervaring, kosnan ku nan ta ervara. Exactamente, exactamente. Witland ta bon, Witland tin e sa hopi di history, di no, di no, anto vooral nos historia, e sa hopi. Sí. Uni, anto Giovanni tambe sa hopi, hopi kos. Sí. Uni. Mi kier a gradisi bo, mi kier a gradisi bo pa ta ta den e programa. Anto mi ke Un usa placer, un placer. Ma ma siña masha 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 hopi mes i mi ke siña mas. Mi mi ta mi ta bes serka bo sigur. Eigenlijk nos tin ku traha huntu pasobra mi ke men di. No, sowieso nos ta keda pendiente pa e e e kos di StreamYard ei. Si, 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 si. Paso mi ta gaya bo, m'a gusta e manera kon bo design e StreamYard. Anto algo asina mi ta buscando. Anto, no, definitivo mi ta yuda bo all the way. Sí, sí. All the way. Ma, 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 ma gusta e, e, Nos mi ta un gusta mantel e a boto. color. Yes, Sí, e color, sí. e achtergrond. Sí, sí. One, pero, ja, en tenminste, ta mi ko, pero dis pa, pa, kon mi por design un, un, así un tiki manechi. Juist, Paso juist. kor bo, mi ta, mi ta, e fase ei mi ta bezig ta siñando, one. Sí. Mi ta open pa abo, mi ta hasiele. Djis laga mi sa, nos ta buta ko pasa. Ah, pero nos ta app, nos ta app ku otro sowieso. Mi ta kere den, por ta den e dianan aki, mi ta wak un dia ku nos por sinta, anto nos ta hasié trankil. So, di mi, mi ke ta rustig, mi ke ta rush rush ku por ai. Natural. Um, promé ku nos bai, ki ta bo último mensahe na nos audiencia? Bon, mi mensahe ta ku, um, A yega un momento, un altura den nos bida ora aki, na e etapa ku nos ta, ku nos mester ta bira mas konsiente, anto buska konosementu, no. Pasobra e ta, e ta bon pa bo mes, anto e ta bon pa nos tur. Pasobra mas hende, mas di nos lanta pa e sueño, mas nos ta bini den armonia ku otro. Di una manera nos ta aki, pasobra dor ku nos no tin niun tipo di renkor ku yalosi ku nada dje ku nan e pa otro. No. Pone, al contrario, nos ke traha huntu purba build up nos community, pasobra ta nos mes debe hacié, so un un tin otro hende debe hacié pa nos. Sí, sí, sí. Pone, Sí. dus Ok. asina ta. Ok. Albert, un bia mas, masha, masha, masha danki. Um, Sí. Mi ta aprecia masha, masha, masha hopi. Ma mira bo primanan tambe ta Mila ku Ah, Shelly. Mi bon amiga Sherlyn aun. Shelly, Sherlyn ta Shelly, Shelly. bon amiga nos. Ma topa Sherlyn na aña 2016 te awe nos ta nos ta Sí. yabi ku otro. Tur Eta, tur eta, tur eta, tur kos mi ta tira sigui mi. Tur kos. eta dushi, eta dushi hende pa pa Masha pa bo sushi. tin den komo. Sí. Sí, sí, sí. Un bia mas, masha danki. Ah, mi ta desea bo tur kos bon, un siman um, produktivo. Fructífero. Danki. Anto ku bo por sigui vibra bunita asina den nos mundo y den nos universo. Nos ta keda den contacto, papa. Danki na bo tambe, Glenn. Bo mesa nos ta papia. Bo mesa ayo na bo audiencianan. Sa pasa un feliz siman. Spero tur Danki, cos papa. bon cu boso. Bon? Tur cos bon. Ok, ciao. Ciao. Esaki tabata mi amigo Albert Wenster cu a share Algun di su knowledgenan ku nos awe meinta. Danki pa tur su hendenan ku ta siguié, ku tambe a sigui nos. Nos ta invitá bosan pa sigui sigui nos. Si bo ta haña ku e programa aki tabata ta un programa ku ta bale la pena share, share e. Nos ta apresiá esei. Anto nos ke invitá bo for dje wor aki pa otro siman. Otro siman nos tin un otro un persona interesante ku nos ta bai entrevistá. Kual persona ta mi amigu ke pasa aki? Nos tin otro siman, otro siman nos tin Jason de Makelaar. Mi ke pone su portret pa bo mira aki. Mi cancel aki dan un rato. Uh, tremendo entrevista awe atrobe. Ma enjoy e kos aki mes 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 mes. Otro siman. Otro siman nos tin Jason de Makelaar. Jason de Makelaar ta den nos programa otro siman. Kaminda nos lo man kombersá riba su trayektoria di su bida i su éksito. Ta un hóben ku apesar di su edat yòn, el a pasa den momentunan difísil, pero el a sa di pasa dor di e momentunan difísil ei i build up bèk ku awe e ta e ta e, si mi por bisa, e makelar mas popular na Kòrsou i konosí Tambe pa clientenan europeo no, e mene guy aki no ta haci wega. Mi tin sigur cu nos tin hopi cos cu nos por siña for di dje. Con bo por lanta from nothing to everything. So, no perde e entrevista interesante aki Ku Jason de Makelaar, otro siman ku Dios ke. Esaki ta bira tur kos pa awe den bo programa The Great Awakening, den nos entrevista ku nos a tin ku Albert Winster, i nos ke invita bo pa otro siman. Nos te atrobe i no lubida riba nos. Djadumingu spesial ku nos tin un programa, semper nos ta trese un tópiko. Si bo no wak esun djayera, e ta riba nos página. Kòrda ku nos ta stream tambe riba YouTube, mes un nòmber, The Great Awakening. Bo sirbidó Coach Glenn Silvani a sirbi bo awe ku hopi kariño i hopi amor i invitá bo pa ta huntu ku nos otro siman atrobe den mes un programa The Great Awakening. Tur kos bon mensen. Ciao ciao. Life is beautiful, a mystery of bliss. An adventure, an enchantment, it's a gift wrapped up in love. We all are part of its story, protector and caregiver. And it's in our hands to keep its magic alive. I believe in me. I believe in you. I believe that we can make a better world. I believe that love is the power we all have to make that life is better and more beautiful for all. Oh, life is beautiful. Oh, life is beautiful. Oh, life is beautiful. It's the great awakening.